Voilà, bien sûr, monsieur, vous êtes tous la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Et bon, enfin, salut, bienvenue à Jocelyne Cotte et Eric Kanabadi, Johnny Dinathan, Dina Rahim. Bienvenue à zot. Et oui, ce mardi soir, c'est le 15e jour. Ah ouais, tous les quinzaines, mo la avek zot le mardi soir. Pour l'émission de Sawali Sega, la kot dans les années, des années 60, 70, 80, 90 et même des années 50. Et oui, bien sûr, la kot zot ete dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde, mo swet zot tou la bienvenue, mo swet zot pas enn tre bon moman avec les souvenirs du passé à travers les ondes de moradio.com, ki dir zot enn mersi e ankor mersi de zot fidelite envers lemision, envers la radio, envers toute l'équipe de moradio.com. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée. Ale, bouz, bouze, bouz, bouze, bouz si le kote. Et voilà, les nou demar cette émission avec Degaze Nou Ale de Baby Thompson. Eski zot rapel sa? Et voilà, que du souvenir ce soir à travers les ondes de moradio.com. Kifer to fer mwa mizer, to fer mwa soufer, mwa mo kontan twa. La mo krwar ki to finn bliye, e yer oswar to dan mo lebra. Mo gate, napa koz koumsa, mo pa gagn letan pou mo rakont twa. Mo papa li bien sever, li finn kone ki to kontan mwa. Degaze nou ale, pa dimann mama, pa dimann papa, pou nou pa donn zot traka. Si zot pa serye, nou pou marye, kan mem dime, nou pena nanye. Mo finn trouv enn solision pou mo fer to papa koz enn zoli rezon. Mo gate, li pa asepte, mwa mo pran twa, mo pou ale. Ekoute, mo pou dir twa, si to pran mwa, dimoun pou koze. Esper ankor enn ti moman, mo pran avek li pou li dir wi. Degaze nou ale, pa dimann mama, pa dimann papa, pou nou pa donn zot traka. Si zot pa serye, nou pou marye, kan mem dime, nou pena nanye. Degaze nou ale, pa dimann mama, pa dimann papa, pou nou pa donn zot traka. Si zot pa serye, nou pou marye, kan mem dime, nou pena nanye. Aster la ki nou finn marye, nou finn arive gagn enn zanfan. To koumans dir mwa koumsa, si mo pa kontan, get pli divan. Mo gate, napa trakase, wi, aster la tou va refer. Mo dir twa, mo finn gagn per, pa dir nanye tou to bann frer. Wi, nou bien kontan, pa get pli divan, pa kriye bonte pou fer nou vinn kouma avan. Wi, nou bien kontan, pa get pli divan, pa kriye bonte pou fer nou vinn kouma avan, pou fer nou vinn kouma avan, pou fer nou vinn kouma avan. Et voilà, bien sûr, mo swete zot konn sa sante la, zot rapel li. Ah, mwa, mo rapel li tre bien. Mo ti ankor peti, mo ti ankor zenn. Non, pa peti, me ti zenn. Et voilà, sur le www.moradio.com, mes chers amis, mo la, zot la, nou tou la. Nou fer enn salut à Alors donc, salut Jacques et tous ceux qui sont à l'écoute de l'émission. Alors, de la part de Jocelyne Cotte, voilà, enn salut, li finn fer zot tou enn salut. Alors la, eski zot pare pou enn ti bal maske, enn bal maske de Monsieur Errol Lefranc? Non, on y va tout de suite, c'est à vous. Eski zot rapel? Si zot rapel, dir mwa wi, zot rapel sa sanga la. Sinon, dir mwa non, pa kone. Zame inn tande ou premie fwa pe tande. Samdi pase, mo finn al danse dan bal maske. Ti barikade tou le kat kote avek dife barbe. Ti ena samousa, ti ena divadia, dipin Erika. Tou bann zenn fi ti gagn enn dekwa, enn ver douda. E danse rouver, mizisien pare, kololo pak pak. Mo gagn enn dise, mo pe amize, mo pe dans ar lakares. Mo dir 35 la, pa bizin koler, ki laz li ena. Li dir mwa gate, mo ena 75, nou kapav marye. Mo nek tom lor enn sez, mo nek gagn enn sok, li nek anbras mwa. Mo get dan laglas, mo trouv mwa pe kouma gagn dan bab de famwa. Mo tir set la, mo nek tir so mas, mo get so figir. Li ti enn gramer, li ena de ledan, so seve bien blan. Mo gagn kriz mouton, mo nek tom parter, danse arete. Gramer la wanted, mo napa kone kot sa sal li finn ale. Mo finn deklase, mo nek tom lotel, mo al asize. Pa ti ena transpor avan 5 er pou mo ale. Enn bann bonn fam vinn dan danse, zot napa onte. Zot pran ti 500, zot perdi 500, gagn tan ba pe kamwa. Pandan 7 zour, mo res lopital, mo pankor geri. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn kolera. Enn bann bonn fam vinn dan danse, zot napa onte. Zot pran ti 500, zot perdi 500, gagn tan ba pe kamwa. Pandan 7 zour, mo res lopital, mo pankor geri. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn tan ba pe. Ler ariv bomatin, mo gagn transpor, mo desann vilaz. Ler mo pe desann, tou dimoun get mwa kouma dir mirak. Mo rant dan lakour, mo mama dir mwa pa rant dan lakaz. To'nn gagn kolera, dekaze piti, al dan lopital. Ler mo al lopital, mo rakont dokter ki finn ariv mwa. Dokter Noriye, li dir mwa pa bizin ki to trakase piti. Li tir enn sereng, li dir mwa dormi, pa bizin gagn per. Li pik mo tonkin, mo lalarm sorti longer enn kravat. Enn bann bonn fam vinn dan danse, zot napa onte. Zot pran ti 500, zot perdi 500, gagn tan ba pe kamwa. Pandan 7 zour, mo res lopital, mo pankor geri. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn tan ba pe. Enn bann gramer vinn dan danse, zot napa onte. Zot pran ti 500, zot perdi 500, gagn kriz mouton kamwa. Pandan 7 zour, mo res lopital, mo pankor geri. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn tan ba pe. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn tan ba pe. Mo gagn lakranpoul, mo gagn kriz mouton, mo gagn... Et voilà, bien sûr, Errol Lefranc avek Bal Maske, quel bal. Alor, donk, bann ti mamzel ki ti vini, ti gagn tekwa avek enn ver alouda. Super, super. Anfin, mwa, le parol lontan ti mari serye, hein. Rien à dire, rien à dire. Se bann parol ki, on va dire, fer riye. Voilà, kan to ekoute, me ti ena enn limour dan le sega dan le pase, ti ena tou, ti ena tou. Alor, donk, voilà, me pa ti ena zoure, hein. Non, non, pa ti ena zoure. Un salut et bienvenue à Nathalie Smulders et sans oublier un coucou à Tony Smulders. Alors donc, et voilà, sur le www.moradio.com, mes chers amis, Sawale Sega, eski zot pou sawale ce soir? Oui, zot pou sawale avec les chansons du passé. Ah oui, les chansons du passé, les chansons oubliées, les souvenirs. Ouais, nous, dans les allées des souvenirs, mes chers amis. Chia. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Et voilà, zot trouve, zot tande, et voilà, nou ale tout de suite à la prochaine chanson. Ti Marianne avec Anne Christian, Agatine. Kan mo ti ena Ti Marianne dan mo lebra, nou ti viv ere nou de ansam. Ame ti napa kouma nou. Azordi zour, e la nou bien nou avek kamarad. Li ena 2 an depi ki'nn ale, 2 an ki nou pa vwar kamarad. Tande, tande. Meriann, si mo ti enn seval volan, mo ti a vizit toulezour e lanwit. E a sak fwa ki mo bezwin ou, malerezman, ki mo pa finn gagn sa pouvwar. Ami, alor mo bezwin soumet, e ziska ler ou ava retourne. Bien lontan, kan mo ti asiz dan sagrin, ti Meriann ti touzour la, e li ti la pou konsol mwa. De no zour, kan mo asiz dan sagrin, mo bizin konsol dan mwa mem. Mo napa personn pou pler dan so lebra. Meriann, si mo ti enn seval volan, mo ti a vizit toulezour e lanwit. E a sak fwa ki mo bezwin ou, malerezman, ki mo pa finn gagn sa pouvwar. Ami, alor mo bizin soumet, e ziska ler ou ava retourne. Mazinn tou sa bann letan ki nou ti ansam. Mazinn tou sa bann sagrin, seki nou ti separe. Azordi zour, e la nou bien lwin avek kamarad. E san kone si enn zour nou pou arive vwar kamarad ankor. Meriann, si mo ti enn seval volan, mo ti a vizit toulezour e lanwit. E a sak fwa ki mo bezwin ou, malerezman, ki mo pa finn gagn sa pouvwar. Ami, alor mo bizin soumet, e ziska ler ou ava retourne. Ziska ler ou ava retourne. Et voilà, bien sûr, Christian Agatine, à travers Sawalé Séga, nou al fer enn ti letour aux Seychelles avec Christian Agatine et bien sûr la chanson Ti Meriann, ouais, Ti Meriann à travers les ondes de moradio.com. Zot konn tre bien, le mardi soir, tous les deux mardis soir, hein, pas tous les mardis, non, tous les deux mardis, mo la, mo prezan pou lemision de Sawalé Séga. Alor donk, voilà, mo la, e mo espere ki sa ti emision la pe fer zot plezir a ekoute. Sa bann ti sega di pase, bann ti sega ki, on va dire, zot inn oubliye, ou mem petet zame zot inn tande, me zot pou tande osi aujourd'hui, ce soir, à travers les ondes. Alor donk, mo espere ki kanmem zot dir, "Waw, lontan pa tann sa, ou, mama, kot sa sorti? Zame mo'nn tande, pa ti kone." Alor donk, voilà, si pa ti kone, e voilà, zot pou kone ce soir à travers les ondes de moradio.com. Alor donk, seki mo bizin fer, mo pez la prosenn ti bouton ki zot dir. Alor donk, nou ale toutswit avek enn ti clip méditerranéen de Benjamin Mohan. Le club est une maison, le moniteur un géo, le sport est une raison. La gaieté, le bon ton, ski nautique en plastron, soirée en maillot. La sangria coule à flot, le bar et le bistrot, la bière est une chanson. On y est sans façon, on ne cherche pas de raison, il fait si bon. C'est le Club Méditerranée et ses Géo. Tout cela en dehors du boulot, c'est les vacances aristos, oubliées dans l'avion. La tête du patron, oui, on est là pour s'amuser. Arrivé en paréo, la fleur au chapeau, y a pas que les excursions. Pour aller voir au fond, des feux de joie au plongeon, il n'y a que des chansons. Piknik an bato, lamour a gogo, les filles aux garçons. La plage, le salon, on n'y a pas de chaussons, il fait si chaud. C'est le Club Méditerranée et c'est Géo. Tout cela en dehors du boulot, c'est les vacances. Et voilà, bien sûr, mo espere ki zot rapel sa, Club Méditerranée de Benjamin Mohan. Et là, nou fer enn koukou osi, bienvenue à Madeleine Dundee ki fek zwenn nou atraver lezond. Salut à toi, Madeleine, bienvenue. On n'y a pas d'auto, c'est la vie de château, tout ça c'est du gâteau. Au revoir le resto, la hantise du pantalon, la folie des cuistots. S'il y a des questions, on a comme solution un sac plein de Beko. Mais faut faire attention, elle en redemande trop, c'est beaucoup trop beau. C'est le Club Méditerranée et c'est Géo. Tout cela en dehors du boulot, c'est les vacances aristo, oubliées dans l'avion. La tête du patron, c'est le Club Méditerranée et c'est Géo. Tout cela en dehors du boulot, c'est les vacances aristo, oubliées dans l'avion. La tête du Et bien sûr, sa Wally Séga, les mardis soirs. Et c'est Géo. Celle-là en dehors du boulot, c'est les vacances aristo, oubliées dans l'avion. La tête du patron, c'est le Club Méditerranée. Et voilà, bien sûr, le Club Méditerranée avec Benjamin Mohan. Mo espere ki zot konn sa sante la. E ankor zot rapel li, wi. Ah, ouais, ouais, ça fait longtemps, hein, ça fait longtemps, ouais. Alors donc, voilà. E seki nou bizin fer, nou bizin dir enn salut et bienvenue à tout le monde qui sont là présents à travers la radio et puis aussi ceux qui sont là présents à travers le YouTube et ceux qui sont là présents à travers, bien sûr, à travers, comment ça s'appelle, le Twitch et puis les deux pages de Facebook. Le page de Facebook, comment dire, comment on peut dire, c'est que nou ena Mauritian Global Diaspora, epi osi nou ena moradio.com, le page de Facebook. Voilà, sa ve dir serye, zot korek, mo korek. Alor, donk, nou fer osi enn salut et bienvenue, enn bienvenue à Gérard, Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Mo swete finn instal twa tre bien la, ce soir. Ah ouais, comme d'habitude, à écouter les chansons du passé, ena bann sante ki to kapav kone, to dir, waw, lontan pa tande, ena bann sega ki to kapav dir koumsa, waw, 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 pa zame mo'nn tande, ou pa ti kone ti existe. Voilà. Ou sa to kapav dir, ouais, be sa bann sega la, bon, lontan pa tande, donk, voilà. Voilà, voilà, voilà. Alor, donk, se sa, sa Wally Séga. Alor, donk, nou res avek enn lot Christian, enn kou la. Nou ena Christian Tossé. Christian Tossé avek Madame Zan. Madam Zan, Madam Zan, me get kouma piti la konn koure. Madam Zan, Madam Zan, me get kouma piti la malelve. Madam Zan, Madam Zan, me get kouma piti la konn koure. Madam Zan, Madam Zan, me get kouma piti la malelve. Letan mo koute kot li, E vwala, bien sir, zot pe ekout lemision ki la avek zot tou le de mardi swar, pa tou le mardi swar, tou le de mardi swar, ki apel Serwa Le Sega. La, mo aport zot le sega di pase, le souvenir, le sega ki petet zot pa'nn tande, ou petet bann sega ki zot dir koumsa, waw, lontan pa tann sa, kot sa sorti, e vwala. E vwala, sa emision la, li la, li finn la pou sa. Alor donk, vwala, nou fer la prosenn sanson ki nou vinn de Koulouse, se madmwazel a lepok, ki apel Micheline Lacariat, une habitante de Cité Malherbe, kouma zot konn tre bien. Ale, nou al mont nou menaz. To dir mwa ki to kontan mwa, mo pa kone si laverite. Me to mama napa kontan mwa, pa kone kifer ki li pa le mwa. Pourtan mo pa fer nanye pou depler li, ni pou depler twa. Mo kone ki mo bien mizer, me twa osi to napa tro ris. Li dir twa ki mo pe tro nwar, me twa osi to napa tro kler. Li krwar ki tifi zordi napa pou kapav amenn enn menaz. Li krwar ki tifi zordi kontan zenn zan zis pou larzan. Me mwa, mo napa koumsa, si mo kontan twa, wi, se par lamour. Li dir twa ki mo pe tro nwar, me twa osi to napa tro kler. Li krwar ki tifi zordi napa pou kapav amenn enn menaz. Li krwar ki tifi zordi kontan zenn zan zis pou larzan. Me mwa, mo napa koumsa, si mo kontan twa, wi, se par lamour. Mo dir twa nou mont nou menaz, to dir mwa to napa travay, to dir mwa to napa travay, kouma nou pou fer pou nou manze? Si to ti bien kontan mwa, to pa ti bizin pans tousala. Seki nou gagne, nou ti ava manze, kan nou pa gagne, nou ti ava reste. To kone lakaz mama, li montre mwa kouma fer louvraz. Li dir mwa si to pou marye koumsa, zom la pa va fer remark. Mo bien konn kwi manze, tou seki to le, wi, mo kapav fer. Si to le ekout to mama, pa bizin onte pou to dir mwa. To kone lakaz mama, li montre mwa kouma fer louvraz. Li dir mwa si to pou marye koumsa, zom la pa va fer remark. Mo bien konn kwi manze, tou seki to le, wi, mo kapav fer. Si to le ekout to mama, pa bizin onte pou to dir mwa. Si to le ekout to mama, pa bizin onte pou to dir mwa. Et voilà, c'était bien sûr Micheline Lacariat. Nou al mont nou menaz à travers les ondes de moradio.com. Souvenir, souvenir, que des souvenirs ce soir. Alor donk, zot, kouma zot konn tre bien, mo la avek zot tou le de mardi swar pour cette édition qui s'appelle Sawa Le Sega, pou zot le sega des années 50, 60, 70 et les années 80. E petet nou pou ena enn lot ti emision ki nou kapav fabrike pou enn lindi swar. Donk, nou atann sa. E nou atann lakonfirmasion a sa, nou gete enn kou qu'est-ce que ça donne. Alor donk, e vwala. Se a zot de prepar zot, prepar zot pou enn lindi swar, zot pou gagn mwa lindi swar, zot pou gagn mwa tou le de mardi swar, zot pou gagn mwa vandredi swar, e zot pou gagn mwa samdi swar. Apre, zot plin ar mwa. Vwala, mo ti kontan, hein. Non, je plaisante. Alors, bon, nou fer enn salut et bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel, et aussi un salut à Gérard Sarah. Salut à zot. Tango Sega, réalisation à Christine. Eski zot konn sa? Eski zot rapel sa? Mo ti abitie ekout sa bann ti sega la gramatin boner, à partir de 7 heures jusqu'à 8 heures du matin sur la M, zot konn tre bien, la radio de l'île Maurice. Mon grand-père la danse le tango. Ma grand-mère la danse le tango. Papa, maman, i dans le tango. Mwa, mi dans le tango sega. Zenn zan zordi, zot la bien sanze. Mem lanbians, zot i donn pake. Demoun lontan, kan i dans sega, melanz E vwala, bien sir, Tango Sega. Christine Réalison. À travers les ondes de moradio.com, sur l'émission de Sawalé Séga. Alon marmay, ase kas latet, tango sega, il faut la danse fet, ras bien ma fille, et rentre dans le tas, tango sega, ça tu connais pas. Mon grand-père la danse le tango, ma grand-mère la danse le tango, papa, maman, i dans le tango, moi mi dans le tango sega. Mon grand-père la danse le tango, ah, ah. Ma grand-mère la danse le tango, papa, maman, i dans le tango, moi mi dans le tango sega. Mon grand-père la danse le tango, ma grand-mère la danse le tango, papa, maman, i dans le tango, moi mi dans le tango sega. Et si c'était le moment de construire votre nouvelle vie dans l'Ouest ? Imaginez votre quotidien à Magenta West Side, le nouveau morcellement résidentiel signé Medine Property. 124 terrains à partir de 5,8 millions de roupies, exclusivement destinés aux Mauriciens. Entre mer et montagne, vivez au rythme de la Smart City de Médine, au cœur de Flic en Flac, où vos enfants grandissent près des écoles, des garderies et de l'université, à proximité du centre sportif Spark, de Cascavelle Shopping Mall, du futur hôpital Artémis Cascavelle et du Tamarina Golf. Magenta West Side, votre morcellement sécurisé idéal pour la vie de famille. Appelez-nous au 452 9293 pour planifier une visite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et bien sûr, à vous le foi, à vous la foi. Allez, c'est www.moradio.com, mwa, mo la. Zot la, nou tou la, e bann sega du passé osi la. Alor donk, vwala, aster la nou pou al ekout enn ti sega titinn, sega titinn, eski zot rapel? Alor, mo sir zot pou ekout lasanson, zot pou konn le chanteur. Si zot konn le chanteur ki sant set sanson, lekel ki kre li? Lekel ki kre li atraver lezonn, atraver mo WhatsApp, ouswa zot kapav ekrir li lor chat Facebook, pe inport kot sa zot ete, zot kapav ekrir li lor Twitch, lor YouTube, pe inport. Alor donk, ekoute e apresie set sanson sega titinn, dir mwa ki santer pe sant sa. Très facile à connaître, hein. Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti kokin to mang. Napa mwa ki ti kokin to mang, mo palto ki ti may dan koulou. Aha. Madam Zan, Madam Zan. Pardonn mwa, Madam Zan. Madam Zan, Madam Zan. Pou lapremier fwa, Madam Zan. Aha. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo palto pou mwa ale. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Napa mwa ki ti rant dan lakour. Napa mwa ki ti rant dan lakour, mo sako ki ti res bor lafnet. Si to pardonn mwa, Madam Zan, pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo sapo pou mo ale. Si mo ti rant dan lakour, si mo ti sot to miray, si mo ti louk dan trou, tousala lakoz to diser. Si mo pa mor anba kouto, si mo pa mor anba lamer, si mo pa mor anba lafrin, diser Madam Zan mo saye. Tande, tande, tande. E vwala, mo'nn al zwe lafas B. Non, pardon, mo'nn al zwe lafas A. Me mo ti dir mo pou zwe lafas B, me se pa grav. Madam Zan, Madam Zan. Un salut et bienvenue à Jennifer du Sri Lanka. Et du côté de YouTube, nou fer enn salut et bienvenue à Evanor Jean-Denis. Salut à toi. Pardonn mwa, Madam Zan. Pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, madam Zan, zet inpe petrol lao la. Anou ale. Madam Zan, madam Zan. Ah bon? Napa mwa ti kokin to poul. Eh wi, napa li ki ti kokin so poul. Napa mwa ti kokin to poul, mo soulie ki ti res dan kazo. To pardonn mwa, madam Zan. Pou la premie fwa, madam Zan. To pardonn mwa, madam Zan, rann mwa mo soulie pou mwa ale. Madam Zan, madam Zan. Et voilà, bien sûr, monsieur Georges Marchand avec Madame Zan au lieu de Sega Titine, me pa fer nanye, pli tar mo va zwe li, ouswa enn lot zour mo va zwe li, se pa grav. Alor donk, seki nou bizin fer mintnan, nou pou pez sa ti bouton la, ouais, nou ale dan lezane 70, lane la 70 mem, avek lavwa de Cyril Labonne. Donk, Madam Zan, Madam Zan, mo'nn zwe, mo'nn demande kisannla pe sante, me personn pa'nn reponn. Donk, sa ve dir, zot pa konn lartis sa. Alor donk, mo'nn dir zot selman, hein. Alor donk, nou ale avek Cyril Labonne la, lane 70. Un salut et bienvenue à Siafan. Aïe, Siafani. Bienvenue à toi. Du côté de YouTube. Arive, mo vini, ler finn arive, wa mo la, mo mem bann ane 70. Laklos minwi pe sone, me kout petar pe tire. Degaze nou ater 69 pou nou al fet lane, lane 70. Bann ane, bann ane, nou amize, nou danse. Bann ane, bann ane, ala la li vini. Bann ane, bann ane, ala la li rantre. Bann ane, bann ane, viv lane 70. Lane 69, mo zanfan, Merikin ti mars lor lalinn, Morisien ti fer plis ankor, li ti al dan sega Kon Volan. Lane 69 finn fini, mersi Bondie nou ankor la, mersi Bondie nou kontan, nou finn trouv lane, lane 69. Bann ane, bann ane, nou amize, nou danse. Bann ane, bann ane, ala la li vini. Bann ane, bann ane, ala la li rantre. Bann ane, bann ane, viv lane 70. Mo espere sa lane la va aport nou pli lazwa, a fer nou oubliye nou mizer ki nou finn pase lane dernier. Bonn ane, bonn ane ti Morisien, fode espere ou va pli bien. Ala lane finn sanze, espere lavi va sanze. Bann ane, bann ane, nou amize, nou danse. Bann ane, bann ane, ala li vini. Bann ane, bann ane, ala li rantre. Bann ane, bann ane, viv lane 70. Bann ane, bann ane, nou amize, nou danse. Bann ane, bann ane, ala li vini. Bann ane, bann ane. Et voilà, bien sûr, mo kone se pa lane, me kanmem sa, nou pe vize bann ti sega di pase, ala ti sega bann ane, mo pa kone si zot kone, ouswa sa bann ti sega la, ouswa zot pa kone. Et voilà, c'était dans les années 70, bien sûr. Enfin, li ti anrezistre an 1969 e li ti delivre an 1970, bien sûr, au commencement de l'année 70. Alor donk la, voilà, enn lot sante ankor, mo ti rankontre, zot kone, ki apel Femme Domineuse, de la personne ki ti ekrir, l'auteur-compositeur de la chanson Agatha, zot kone. Alor donk, li apel Richmond Rémy. Alor donk, voilà, nou pou zwe enn lot ti sante de ce monsieur. Femme Domineuse. Mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Yer kosa monn sou, li met mwa dormi anba lili. Akoz sa ti fam la, mwa pe touy mo lekor kouma bef ki pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba lili. Mo desoule dan lanwit, mwa voy lame akot mwa bitie. Mo santi saler, ler gete kot sam pipi ki kot mwa. Katya, katya, mo ti tann katya, katya lor lili. Mo tir latet, mo gete, mo trouv marsan dipin pe zigile. Ala lakoler pran mwa, mo rod mo laserp, mo pa gagne. Rod mo kouto, pa gagne, mo gagn kaloupilon dan kwin laport. Ati mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Yer kosa monn sou, me li met mwa dormi Morisien. Et voilà, bien sûr, avec Femme Dominaise, Richmond Rudy dans le www.moradio.com, l'émission Sawalé Séga, zot konn tre bien comment ça se passe dans tous les deux vendredis, tous les deux jeudis plutôt. Non, mardi, ki mo pe koze? Tous les deux mardis, mo zot sa bann ti sega du passé, bann sega oublié, bann sega ki petet zot pa'nn tande dan zot lexistans, e vwala, zot pe tande isi se soir. Alor la, mo pou zwe enn sega, pa dir mwa zot pa'nn tann sa, hein. Pa dir mwa zot pa'nn tann sa, parski si zot pa'nn tann sa, sa ve dir zot pa Morisien. Ki te dir depi piti, e ki lavi mo fer avek. Gitaris ti pe pase, so lagitar dan so lame. Sega ki li ti radio, andalila li andalila. Alala, dan sa fason la, ki nou verse pandan sa lala. Depi mwa pran nesans, kot mo pase, mo ena malsans. Depi mwa pran dimoun, mwa zame pran personn. Depi mwa pran nesans, kot mo pase, mo ena malsans. Depi mwa pran dimoun, kot mo pase, mo pa pran personn. Ki te dir depi piti, e ki lavi mo pe amene. Gitaris ti pe pase, so lagitar dan so lame. Sega ki li ti radio, andalila li andalila. Alala, dan sa fason la, ki nou fer siman dan tralala. Mo pa mwa pa per pou mama, wa met siman pou bann ranzman. Mwa mo ti pe soufer, mo finn geri ar lapriyer. Siman finn anpandan, mo bann moukat finn anpandan. Mo pa mwa pa per pou mama, wa met siman pou bann ranzman. Mwa mo ti pe soufer, mo finn geri ar lapriyer. Siman finn anpandan, mo bann moukat finn anpandan. Moradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens. E vwala, pa dir mwa sa. Pa dir mwa zot pa konn sa la, zot pa'nn tann sa la, la zot koz manti la. Ki te dir depi piti, e ki lavi mo pe amene. Gitaris ti pe pase, so lagitar dan so lame. Sega ki li ti radio, andalila li andalila. Alala, dan sa fason la, ki nou fer siman dan tralala. Mo pa mwa pa per pou mama, wa met siman pou bann ranzman. Mwa mo ti pe soufer, mo finn geri ar lapriyer. Siman finn anpandan, mo bann moukat finn anpandan. Olale, le, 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 alale, la, la, la. Amen. Ale, la, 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 la. Amen. Olale, le, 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 le. Et voilà, bien sûr, c'est monsieur Fanfan. Alors donc, et voilà, Fanfan avec Mamzel Konte. Alors donc, sur le www.mauradio.com, ena enn lot sante la. Alors, dir mwa si zot konn sa sante la. Frances Drab, salut à toi Frances, bienvenue à travers mauradio.com pour l'émission de Sawale Sega. Mo la, zot la, nou tou la, Sawale li la, e bann ti sega lontan di pase li la. Aster zot rapel sa? Mo krwar zot tou, tou bann zenn la, alor bann ki ena, ki finn pas, mo kapav dir 60, ou bann ki finn pas la, 55, 60, peut-être, je ne sais pas. Alor, nou ti ipi, zot rapel lepok nou ti ipi? Waw! Simiz a fler, serye. Ale, nou al ekout sa. Serge Bois avec les Yankees. Ler mo mars dan sime, mo lagitar dan mo lame. Leta ki get mwa riye, koumadir mwa ena zafo danse. Mwa, mo napa konpran si zot pe riy mo labiyman. Si mo met simiz a fler, mo pa le personn vey mo zafer. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Mwa enn santimantal, mo pran lavi an fou pa mal. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Dir seki kontan, me mo lavi san lamerdman. Mama dir mwa, garson, kifer to abiye kouma bougon? Kalson anba lerin, to met lasenn kouma lisien. Lerla mo dir mama, napa get zozo par so plimaz. Get li par so zozo, pou to konn li enn zanimo. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Mwa enn santimantal, mo pran lavi an fou pa mal. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Mwa enn seki kontan, me mo lavi dan lamerdman. Zenn fi seki pou marye kontan, zenn zan gard long seve. Enn zour lager leve, li tionm boug la par so seve. Letan pou laniverser, li aste penwar pou so belmer. Pou li fer lekonomi, li donn li simiz so mari. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Mwa enn santimantal, mo pran lavi an fou pa mal. Mwa enn ipi dan laz, mo konpran badinaz. Dir seki kontan, me mo lavi san lamerdman. Ena dan sosiete ler koz ipi zot lev nene. Zot dir nou mal elve ki pou nanye nou revolte. Parski dan zot lavi zame zot dormi dan lari. Parski dan zot letan zot ti pe gagn seki kontan. Mwa enn ipi dan laz, mwa, mo napa volaz. Mem kouma mo ete, dan mo leker la pena salte. Mo rod laliberte, mo rod legalite. Mo napa ferm lizie ler mo kamarad la pena manze. Mo napa ferm lizie ler mo kamarad la pena manze. Mo napa ferm lizie ler mo kamarad la pena manze. Et voilà, bien sûr, ke ler ferm lizie, ler so kamarad la pena manze, ipi dan laz, mo enn ipi dan laz, wi, mo sir zot rapel sa. Et voilà, Marie-Michel dir, "Well, I remember that one." I'm glad you do. I'm glad you do. I hope many of us there listen wherever they are. They are. Zot tou pe panse, mo pe koz angle, mo pe koz kreol, mo pe, ki mo bizin koze la, mo pa kone mwa. Alor donk, voilà, nou al fer enn ti frer. Ki zot dir, eski zot pare? Elias, mo ser, oh. Nou ti kontan, personn pa ti kone. Aster ou pou al kit mwa, Lili, ou al pik mwa lor zournal. Ler nou ti kontan, personn pa ti kone. Aster ou pou al kit mwa, Lili, ou al pik mwa lor zournal. Dousman. Charlie, oh, Charlie, si to pa aret bwar, aret bwar divin banann. Gagn 15 sou balon, enn gro bouda to manier. Napa to perdi lavi sa pou fam la. Charlie, Charlie, Charlie. Kan ti pe banann, touzour ena bebe sizo. Bebe sizo, mem mo krwar li a pik to lagorz. Charlie, Charlie, aret bwar divin banann. Fer mwa sote, ke dousman, di mo pey pa. Mo pa kapav. Fer mwa sote, ke dousman, di mo pey pa. Fer mwa sote, ke dousman, di mo pey. Mo pa kapav. Fer mwa sote, ke dousman, di mo pey pa. Ler nou ti kontan, Liline, personn pa ti kone. Aster ou pral kit mwa, Liline, ou al kit mwa lor zournal. Larim dan nene, dilo dan lizie. Pa bizin tro maya mwa, Liline, to al gagn dezagreman, mo kriy, Charlie, oh, Charlie, stop, aret bwar, aret bwar divin banann. To gagn 15 sou, al manz enn kok dan ou manier. Si napa ou perdi lavi, sa pov fam la. Dan divin banann, touzour ena bebe sizo. Dousman, fer mwa sote, ke dousman. Sam di mo pey, twa mo pa kapav. Fer mwa sote, ke dousman, di mo pey. Et voilà, nou finn salut Idriss Pirougui. Salut à toi, Idriss. Bienvenue à travers le www.moradio.com. L'allée des souvenirs, ce mardi soir. Et toi ? Personn pa ti kone, ah, ah. Aster ou pral kit mwa, Liline, ou pral kit mwa lor zournal. Ah non, allez. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. Pa bizin tro maya mwa, Liline, to al gagn dezagreman. Ah, ou gagn 15 sou, al manz enn kok dan ou manier. Si napa nou perdi lavi, sa pov fam la. Dan divin banann, touzour ena bebe. Ah, ah, ah. Et voilà, bien sûr, ki mo pou dir zot, c'est bien sûr Jean-Alphonse Rabaton, dit Ti Frère, le roi du séga. Alors donc, voilà, sur le www point, nou ale tout de suite avec Manfred Romance avec Balbatia. Samdi swar, mo al bal batia, mo le dans ar madam la tous pa. E twa? Mo dir non, napa dans ar mwa, mo mari marye dan sa bal la. Ah ben. Mo dir mo pey mo lamone, mo ena tou mo drwa pou mo danse. Ah la la. Me apenn mo fini koze, misie la tous pa trap mwa bate. Ah, mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Bal batia. Mo pa ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Bal batia. Mwa ki ti bien kontan pou al dans sega bal batia. Nou napa pou gagn mwa pou remet nene dan bal batia. Wi, mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Mo pa ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Bal batia. Mwa ki ti bien kontan pou al dans sega bal batia. Nou napa pou gagn mwa pou remet nene dan bal batia. Prezan. Mo dir li, misie la tous pa, me kifer ou ape met lame lor mwa? E twa? Li dir sa mo kavalie sa, mo pa le personn vinn dans ar sa. Ah ben. Mo dir li napa fer kouyon, ti bizin gard li dan so bwat koton. Ah la la. Zafer la vinn pli napa bon, ziska bizin fer vinn gard baton. Ah, mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Mo pa ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Bal batia. Mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Mo napa pou gagn mwa pou remet nene dan bal batia. Wi, mwa ki ti bien kontan pou al dans sega bal batia. Mo pa ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Bal batia. Mwa ki ti bien kontan pou al dans sega bal batia. Mo napa pou gagn mwa pou remet nene dan bal batia. Kouma gard baton vinn la, mwa mo napa ti per trap mwa fer mwa. E twa? Mo kot bann la tous pa, ni misie ni madam finn napli la. Ah ben. Kouma gard baton pe ale, misie madam la tous pa rantre. Ah la la. Mo trape mo four enn bate, gran bagar leve, bal la ferme. Ah, mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Bal batia. Mwa ki ti bien kontan pou al dans sega bal batia. To napa pou gagn mwa pou remet Nene dan bal batia. Wi, mwa ki ti bien kontan pou al sant sega bal batia. Bal batia. Mo pa ti mazine pou gagn lager dan bal batia. Et voilà, bien sûr, Manfred Romance avec Bal Batia. Bal batia. Et bien sûr, la voix de la dame, elle s'appelle Elisabeth, bien sûr, sur le www. Eh oui, sur le www.moradio.com. Bal batia, zafer la serye, ki zot dir? Eski zot ti dan bal batia, zot isi ansam? Alor donk, e vwala, si zot pa ti dan bal batia, se domaz. Alor, mwa, mo fatige al dan bal batia. Alor donk, mintnan, nou al ekout Clancy Benoît. Clancy Benoît avek enn sanson ki apel Ti garson dan levan. Rapel sa lontan. E mama, get kouma li dan levan. Hein? Ouswa li dan pop, hein? Li dan pop, ouswa li dan levan. Zot rapel sa bann koze la, lontan, dan lezane 70, mama, mari dan levan, to dan levan. Serye, sa vinn bien abiye, linn sifle, linn 31, serye, ouswa li dan pop. Kan li dan pop, sa vedir, kanson pat delefan, pe baye lari, epi kol, kouma apele? Kol Frédéric François ou kol Mike Ward. On y va. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Margaret René. Salut à toi, Margaret. Garson dan levan, mwa, mo lavi pli divan. Ahan. Mwa, mo lavi pli divan. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, Sinwa Rana Moné, enregistré à l'île de la Réunion pour la maison de Piros, chanté bien sûr par Janine Lebou. Voilà, Janine Lebou. Et voilà, sur le W. Salut et bienvenue à Rosie Rabot et Frances Drave. Salut à zot. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou fer enn ti sapo, enn kout sapo pour la deuxième partie de cette émission. Voilà, nou finn arive deza à la deuxième partie de cette émission. Ça va vite, ça va vite, ça va vite, mes amis. Alors donc, voilà, seki nou konn enn santer ki enn auteur-compositeur, enn auteur-compositeur, e osi li finn interpret, li finn konpoz boukou sante kouma Levantay, li finn Pedale Fakter, e ena boukou, boukou bann sante ki li finn konpoze, li donn lezot a sante. Alors donc, voilà, il appelle John Serrelaire Meller. Alors donc, voilà, nou pou fer enn ti kout sapo à ce monsieur pour la deuxième heure de cette émission. Me avan mo fer sa, mo bizin, on dirait, pez enn ti bouton, nou fer sa. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. E vwala, si zot pa ti konn John Serrelaire Meller, ou si zot ti konn li, e si zot pa ankor dekouver li, e vwala. Malheureusement, le monsieur n'est plus parmi nous, li finn desede, il a fait environ un bon moment, peut-être 15 ans de cela, je pense, ki John Serrelaire Meller finn kit nou. Alor, donk, me kanmem sa, me so lamizik ankor la. So lamizik ankor la, sa ki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou koumans toutswit, enn kout sapo e enn omaz a John Serrelaire Meller. Bonzour, bonzour, bonzour pou seki ape al boulo. Anou re bonzour pou seki ape al lekol. Bonzour, bonn zourne. Kouma mare nwar rantre zot yo, mare nwar rantre, laplipar dimoun ape get televizion, zot tou gete, gete mem, mem sel ale. Kouma mare nwar rantre zot yo, mare nwar rantre, laplipar dimoun ape get televizion, zot tou gete, gete mem, mem sel ale. Abe madam la, li galoup dan lakwizinn, pran panie zepis, li al prepare dan so salon. Abe madam la, li galoup dan lakwizinn, pran panie zepis, li al prepare dan so salon. Anmemtan, li ape get televizion touzour, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Anmemtan, li ape get televizion touzour, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Ki ti ape done sa swar la, Santa Barbara dan tele, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Ki ti ape done sa swar la, Santa Barbara dan tele, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Anmemtan, mari madam la rantre, met so boutey lor latab, get televizion touzour. Anmemtan, mari madam la rantre, met so boutey lor latab, get televizion touzour. Ki ti ape done sa swar la, Santa Barbara dan tele, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Ki ti ape done sa swar la, Santa Barbara dan tele, dan lakwizinn laba, douri pe brile. Bonzour, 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 pou seki ape al boulo. Anou re bonzour, pou seki ape al lekol. Bonzour, bonn zourne. Letan finn ariv dan gramatin, napa gagn leve pou al boulo. Larak, tianbo dan latet. Letan finn ariv dan gramatin, napa gagn leve pou al boulo. Larak, tianbo dan latet. Bonzour, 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 pou seki ape al boulo. Anou re bonzour, pou seki ape al lekol. Bonzour, bonn zourne. Letan finn ariv dan gramatin, napa gagn leve pou al boulo. Sap lor lili tom anba, malad latet trape. Letan finn ariv dan gramatin, napa gagn leve pou al boulo. Sap lor lili tom anba, malad latet trape. Bonzour, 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 pou seki ape al boulo. Anou re bonzour, pou seki ape al lekol. Bonzour. E vwala, bien sir, John Sereler Meler, si zot pa kone, donk, vwala, se swar, mo pe espere ki mo fer zot kone. Alor, donk, vwala. E pi osi, se enn abitan de Vacoas, li ti abit larout Royal, Vacoas. Alor, donk, vwala, mo souvan al get li avek so lamizik, et cetera, et cetera. Donk, vwala, se kelkenn ki mo ti konn tre bien. Alor, donk, vwala, me malerezman, li nepli parmi nou. Donk, vwala, nou pou kontigne avek sa prosenn sanson se swar. On y va tout de suite après. Bonzour, on y va, mo espre pa dir bonswar la, hein. Alor, donk, nou al zwe la prosenn sanson. Mo Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Eh oui, bien sûr, quelle chanson. Mo swete zot finn konpran li, hein. Bann ki, anfin, kouma mo dir, bann ki, mo dire, met inpe dan zot akoz enn tipe kouler. Vwala, se sa ki li pe rod dir. Li nepli kone ki li ete, si pa li nwar, si pa li blan. Alor donk, e vwala. Alor, sur le www.mauradio.com, tou le mardi swar, mo la, zot la, nou tou la. E bien sir, bann vie sega di pase. E la, nou pe fer enn kout sapo a John Cherele Meller. Malerezman, il n'est plus parmi nous. E mo panse li kit nou, il y a environ plus que 15 ans, ou 15 ou 14 peut-être aussi. Alors donc, que son âme repose en paix. Mais ces chansons-là, avec moi, il y en a beaucoup. Sa zis de albom ki mo prezant zot, me ena ankor dot albom, peut-être dans le futur. Mo va zwe zot, mo pa kapav zwe tou enn sel kou azordi. Alors donc, et voilà. Nou pou kontigne avec la prochaine chanson de ce monsieur qui s'appelle John Sereler Meller. Ayo madam, napa bizin ki ou bat ou zanfan. Met li asize koz koz ar li, li pou konpran ou pli bien. Tande, tande. Ayo madam, napa bizin ki ou bat ou zanfan. Met li asize koz koz ar li, li pou konpran ou. Mo kone madam, sa napa mo zafer, sa li napa konsern mwa. ti palav net deroule, mama la sonn sa dan zorey papa la, toulede vini avek long long rotin dan lame, pou bat lor tonkin sa zanfan la. Ayayay, ayayay. Abe la toulede zanfan kriye, la toulede zanfan plore, abe la toulede zanfan kriye. Wayo, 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 wayo. Wayo, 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 wayo. Wayo, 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 ase bate. Abe pou nanye, abe pou nanye, abe pou nanye, abe pou nanye. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, bien sir, zot pe ekout John Serelea Meler. E ki li rakont so bann sante, bann sante, li rakont enn tipe bann lavi de tou le zour, kouma sa se pas. Ala kouma bann madam, bann mama ti kontan bat bann zanfan avek savat, sang, rotin bazar. Alor, olie zot met li asize, zot fer koz ek li, zot fer li konpran. Me zot bate. E zot vinn pli move lerla. E vwala, mwa enn vre exanp de sa, parski mwa, zame mo'nn gagn bate, toultan mo'nn gagn koze, e toultan, e se pou sa ki zot trouv mwa enn bon garson zordi. E vwala, bien sir, me se vre, hein, se vre, je suis très, très sincère, je suis très bon, un très bon garçon, rien à dire. Ale, ret plate do. Ale, pez bouton, nou zwe laprosenn sanson, Mister J. E bien sir, zot pe ekout John Serelea Meler, nou fer enn kout sapo a set artis ki n'est plus avec nous, qui n'est plus parmi nous, et que son âme repose en paix. Mais so lamizik ankor la. Pou nou kapav al fer resers, ena boukou kiksoz ki konsern zanfan morisien. Ape rakonte, avan ou lizie ferme, pou zanfan ki vini dime konn so listwar. Ena boukou dimoun ki ape poz kestion lor nou lamer. Pourtan nou ti vinn isi lor lamer avan ki nou kraz sa later la. Letan nou ti debark dan lil, nou pa ti gagn letan zot pou nou amenn nou linstriman, pou nou kapav metrize lespri rabann ki rantre dan lafore. Nou ti ena boukou zanimo sovaz ki pa ti ena propriyeter. Parfwa touy enn kabri sovaz, la nou pran so lapo, la nou fer rabann. Voilà, Tile Mama napa li, bien sûr, nou ékout les chansons de John Serelea Meller pour cette deuxième heure de cette émission lor moradio.com. Donc, voilà. E mo espere ki zot konn sante la e ki zot konn sa bann sante la. E si zot pa kone, sa ve dir li nouvo pou zot, li nef, sa ve dir ekoute e apresie. E voilà, bien sûr, enn lot sante ki li finn oter, konpoziter, bien sûr, e interpret ki finn repran par Harold Nelson. E voilà, nou finn enn bonswar du kote de YouTube, 73 Cœurs. Salut à toi. E voilà, nou akey Monsieur Richard Verlop sur les ondes de moradio.com. Salut à toi, Richard, bienvenue. Eh oui, ce soir, nou pe fer enn kou de chapeau à John Serelea Meller, bien sûr, l'artiste disparu. E voilà, Koz Koz Laverite, mo panse zot konn sa, ena Mars Sangonaz ladan, zot konn tre bien. Bann sante ki li finn ekrir, ki finn pran, bien sûr, e interprete par le feu, enn lot ankor finn desede, il n'est plus parmi nous, Harold Nelson. Alor donk, voilà, nou pou kontigne, parski la, zot pou ekoute, ena bann ti potpourri, et cetera, et cetera, ki li finn fer, ki so bann sante ki li finn done, anfin, pa done, petet vande, mo bizin dir. Vande a lezartis, e li finn repran zot, li met zot dan bann ti potpourri, ou sa, li sant zot ansam. Li ena drwa, se so drwa, se so sante. Alor donk, voilà. E vwala, bien sir, nou pe fer enn kout sapo a se misie ki nou kone tre bien, ki apel John Chereler Meller, enn abitan de Vacoas. Li ti abit Larout Royal a Vacoas. Epi osi, li finn fer boukou latelevizion dan lepase. Zot tou konn li, li ti barbi, li ti ena so labarb, bien sir. Alor donk, vwala. E seki nou bizin fer, nou bizin pez bouton la, nou zwe so prosenn sanson. Enn sali e bienveni a Floris Paul. Salut à toi, Floris, bienvenue à travers les ondes. Alors donc, Floris, exactement, je ne sais pas où tu es, en Angleterre, en France, en Amérique, je sais pas. Et alors donc, fer nou kone kot sa zot ete, bann ki la, ki prezan atraver le Facebook, fer nou kone kot sa zot ete. Mem zot lor YouTube osi, fer mwa kone kot sa, dan ki pei zot ete, met enn ti pavion pei la. Alor, koumsa, mo kapav kone. Alor donk, sa ki nou bizin fer isi, nou pou kontign fer kout sapo à ce monsieur qui s'appelle John Chereler Meller, malheureusement n'est plus parmi nous, que son âme repose en paix. On y va, mais sa musique, toujours là. Eh oui, merci à toi, Richard Belop. Bonne soirée à toi aussi. Oh, bonne nuit, peut-être tu vas al dormi, sa ler la. Ça, c'est sûr et certain. Il est tard à l'île Maurice. E vwala, bien sir, so latet devire, li bliye tou, li dir Mirela. Mo krwar zot konn sa bann sante la, me zot konn li par Harold Nelson, si mo pa tronpe. Alor donk, e vwala, e nou fer enn koukou du côté de Paris, bonsoir à Radiouf Sissi, salut à toi Radiouf Sissi, bienvenue à travers les ondes, et voilà. E vwala, donk, Floris Paul, t'es où, Richard Verlop, mo kone dan Beau Bassin, an Rose-Hill, je crois, mo bliye, dan Tref, mo krwar. Eric Canavadi, Langleter, Dina Rahim, Gérard Chara, la France, et voilà, Rosie Rabot, Kirpip, l'île Maurice, Frances Drave, Frances Dra, Frances Dra, li dan Lalmagn, dan Hamburg, Lalmagn. Alor donk, Frances, la, mo bizin fer enn koukou a Noëlette, Noëlette, ouais, Noëlette, c'est la matante, c'est la matante de Nathalie, Noëlette et Laurent, et sans oublier Jennifer, so tifi Jennifer, donc, qui est en vacances en ce moment. Et donc, mo swete ki zot pas enn tre bon moman an Erop. Alor donk, sa ti koukou la de la part de Nathalie et Tony, bien sûr. Nathalie et Tony Smulders, fer enn koukou a matant Noëlette, Laurent et so tifi Jennifer. Et bien sûr, enn koukou osi a Frances. Si nou pa dir enn koukou a Frances, Frances pou an koler, an koler. Alors, donc, voilà. C'est parti, c'est à vous, la prochaine chanson de John Chereler Meller. Zozo nou ti ena dan sa lil lafami. Zozo Dodo, ki nou ti ena. Zozo nou ti ena dan sa lil lafami. Zozo Dodo. Olande ti vini avek enn bann lezot ki ti vinn detrir lanatir. Olande ti vini, ti trap nou zozo, ti fer li dodo pou touzour. Si ou al dormi Saint-Paul, divan lotel gouvernman, ou ava trouve ki manier zozo la li finn anvaye. Si ou al dormi Saint-Paul, divan lotel gouvernman, ou ava trouve ki manier zozo la li finn anvaye. Ayo, sa zozo la. Let's say hi to Manchester, UK. Floris Paul in Manchester. Which one, City or United? I'm not joking, I'm joking. Olande, bann lezot par deryer ki ti vini, finn manz sa zozo la. Ale Olande, bann lezot par deryer ki ti vini, finn manz sa zozo la. Sa ti enn bel zozo ki ti ena so valer. Sa ti enn bel zozo ki ti ena so bote. Zozo Dodo dan lil Moris. Sa ti enn bel zozo ki ti ena so valer. Sa ti enn bel zozo. De rien, Frances, de rien, t'es la bienvenue. Danke, danke, danke. Gete ki manier sa zozo la finn perdi so lavi. Telman li ti bon dan labous, zot trape met dan karay. Gete ki manier sa zozo la finn perdi so lavi. Telman li ti bon dan labous, zot trape met dan karay. Ay, ay, ay. Si li ti kapav anvole pli lwin pami, li ti ava kapav sov so lavi. Ay, ay, ay. Si li ti kapav anvole pli lwin pami, li ti ava kapav. Eh oui, bien sûr, zot konn tre bien comment ça se passe tous les deux mardis à travers les ondes de moradio.com. L'émission, c'est Sawali Sega. Ah oui, ena pou zot bann sega du passé, bann sega ki zot inn oubliye, ou peut-être bann sega ki zot pa mem kone. Alors donc, voilà, tous les deux mardis, hein, pas tous les mardis, hein, tous les deux mardis, tous les 15 jours, mo bizin dir. Alors donc, mo la avek sa ti emision ki apel Sawali Sega. Et bientôt, mo swete ki nou pou kapav fer enn ti emision spesial le lundi soir. Donc, voilà. Alors donc, sur le www.moradio.com, John Serrele Meller, on y va tout de suite. Abe mwa, mwa ti mizisien ki kontan sant nou sega. Letan mo ti pe sante, mo ena persevwar ti ena enn regar lor mwa. Avek longer ditan, sa ti regar la finn servi mwa maler. Devine, misie, madam, kifer li finn servi mwa maler. Pourtan li ti enn Dime, misie, madam, kifer li finn servi mwa maler, pourtan lizie mem dan zoli sourir, mem zoli regar ki ti pe fatig mo latet. Mo ti bizin fer laraz, pran tou mo bagaz pou mo al lakaz, mo gagn dan lari, mo rod enn transpor, mo napa gagne. Mo ti bizin fer laraz, pran tou mo bagaz pou mo al lakaz, mo gagn dan lari, mo rod enn transpor, mo napa gagne. La mo kriye kaka, simann arete, li napa le arete, abe la li roule, li roule. Li roule, li roule avek tou so pasaze ladan. Abe kaka, simann arete, abe la li napa le arete, abe la li roule, li roule. Li roule, li roule avek tou so pasaze ladan. La mo pran direksion kabinn telefonn pou mo telefonn Zozi, Gilbert osi vini. Abe la mo pran direksion kabinn telefonn pou mo telefonn Zozi, Gilbert osi vini. Abe la Zozi, Gilbert arive, pran tou mo bagaz, nou ale. Abe la nou roule, nou roule. Nou roule, nou roule, nou mont dan leo laba, lakaz Marie-Paul. Abe la Jean-Yves kriye, leve lao tou dimoun, anou bwar enn lasante pou grandi nou lamitie. Abe la Jean-Yves kriye, leve lao tou dimoun, anou bwar enn lasante pou grandi nou lamitie. Abe la Jean-Yves kriye, leve lao tou dimoun, anou bwar enn lasante pou grandi nou lamitie. Abe la Jean-Yves kriye, leve lao tou dimoun, anou bwar enn lasante pou grandi nou lamitie. O Marie-Paul, Zozi, Lina, dir zot paran mersi boukou pou mwa. O Marie-Paul, Zozi, Lina, dir zot paran mersi boukou pou mwa. Mon Radio sur moradio.com, mauradio.com. Kantmem ou napa trouv mwa, ou napa tann mwa, ou fini grave dan mo leker lamitie ki nou finn gagne pandan mo sezour. Kantmem mo ena lamone, ou napa pou kapav aste. Kantmem ou napa trouv mwa, pa bizin ou kas ou latet, ou fini grave dan mo leker. Kantmem ou napa trouv mwa, ou napa tann mwa, ou fini grave dan mo leker. Alala, ou fini grave dan mo leker. Ou fini grave dan mo leker. Alala, ou fini grave dan mo leker. Ou fini grave dan mo leker. Alala, ou fini grave dan mo leker. Ou fini grave dan mo leker. Alala, ou fini grave dan mo leker. Ou fini grave dan mo leker. What if now was the moment to start living the life you've always dreamed of at Magenta Westside? 124 residential plots in the heart of Flic en Flac, Mauritius, starting from 5.8 million rupees in a gated, family-friendly neighborhood. A 15-minute lifestyle. Drop-offs at West Coast, campus life at Pierrefonds, weekend shopping at Cascavelle Shopping Mall, workouts at Sparks Sports Complex, play at Tamarina Golf, world-class medical care soon at the Artemis Hospital. Contact our sales team on 54 51 33 33 or magentawestside@medine.com for more information. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien re-bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Re-bienvenue dans l'émission de Sawalé Séga. Re-bienvenue avec l'artiste de ce soir, John Cherélé Améler. Et malheureusement, il n'est plus parmi nous, mais so bann lamizik ankor la. Et ce soir, mo pe fer enn kout sapo à ce monsieur ki finn ekrir boukou, boukou de sante pou dezot artis osi. Alor donk, voilà. Me la, nou pou ekout li, nou pou ekout li, so bann ti konpozision ki li finn fer. Donk, voilà. Nou pez sa ti bouton la, nou kontign set omaz a John Cherélé Améler. Pandan mo vakans, mo'nn zwenn enn ti Franse. So langaz ti kouma enn poem. Fer dir mwa tousala, li koz bel bel parol. Bel bel parol ki kouma enn poem. Li pa kontan tous touse, li pa kontan may maye. Elle m'a demandé qu'est-ce qu'il y a dans mon nez. Li pa kontan tous touse, li pa kontan may maye. Elle m'a demandé qu'est-ce qu'il y a dans mon nez. Isi, nou ena kanasi. Enn bann zafer nou ena ki kapav fer ou plezir. Isi, nou ena kanasi. Boukou kiksoz nou ena ki kapav fer ou plezir. Par kont, si ou santi ou fatige, zoli kwin trankil napa manke isi. Par kont, si ou santi ou fatige, ou al bor lamer, ou a kapav repoze. Letan finn ariv ver le 6 er, soley la ti pe al kouse, mo ti pe asize anba pie fri lao, ti zwazo ti koumans sante. Letan finn ariv ver le 6 er, soley la ti pe al kouse, mo ti pe asize anba pie fri lao, ti zwazo ti koumans sante. Abe la ton zoz rantre, lavann ti dan so lame, ler li koumans bate, li lev ti pe sega. Dimoun gete, leve aprose, roule sega la, ziska soley releve. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Lavann ti dan so lame, ler li koumans bate, li lev ti pe sega. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou à Margaret René, Margaret René, ki la, ki prezan. Ziska soley releve. Isi, tou dimoun zanti ki ena. Malgre nou ena boukou kominote isi, ler ou kraz sa later la, ler pou ale, ou larm dan ou lizie. Ler ou pou vini, lazwa dan ou leker. Ler ou pou ale, ou larm dan ou lizie. Ler ou pou Et voilà, bien sûr, tout le monde, hein, qui sont là présents à travers les ondes de mauradio.com, hein, sur le Facebook, hein, malheureusement que Margaret pa pe kapav écrire comme il faut, pour une raison à l'autre. Mais sinon, il y a surtout un petit coucou de sa part, un petit coucou de sa part. Elle est là, elle est à l'écoute. Ça fait plus que 45 minutes qu'elle est à l'écoute. Alors donc, mais malheureusement, li pa pe kapav écrire pour une raison à l'autre, mais mo espere ki pou kapav résoudre le problème pour le futur. Alors donc, Margaret, et voilà, mo avoy to coucou à tous les auditeurs et auditrices, tou sa ki konn twa. Alors, zot tou pou, mo sir, zot tou pou fer enn coucou osi. Alors donc, voilà, mo espere kanmem sa, to pa pe kapav écrire, mais to pe kapav lir sur le chat, hein. Alors donc, voilà. Alors, non, nou pou kontigne maintenant. Merci, merci pour ce message. Alors donc, spécialement, li avoy mwa sa ti mesaz la, li dir mwa fer enn ti coucou pou sa bann dimoun la. Voilà. Voilà, nou fer enn coucou osi à Josie Lachman, à Josie Lachman ki fek zwenn nou atraver lezonn. Bienvenue à toi, à Josie. Et maintenant, sa ki nou bizin fer, pez sa ti bouton la, nou ale tout de suite avec la prochaine chanson de ce monsieur qui s'appelle John Sereler Meller, ki nou pe fer li enn coup de chapeau ce soir, un habitant de Route Royale à Vacoas. Li koze, koze pou mwa, lot dimoun. Li dir ki mwa enn vagabon, mo frer. Li koze, koze pou mwa, lot dimoun. Li dir ki mwa napa moun. Mwa napa le fer lager, mwa pa fini an pay. Ladan mo fami pa pou fer. Mwa napa le pey lamann, mwa napa le fer prizon. Lavi la finn vinn ase difisil. Li koze, koze pou mwa, lot dimoun. Zot dir ki mwa enn vagabon, frer. Li koze, koze pou mwa, lot dimoun. Zot dir ki mwa napa bon. Si zot enn mazistra, zot ava ferm tou dimoun. San zize, san reflesi. Si zot enn lom de lwa, zot ava ferm tou dimoun. San zize, san reflesi. Mamzel, ki fer ou boude kan enn zan la dir ou bonzour? Li dir mwa ki mwa pe gagne, li pa pran lamour li pou li rant dan tou lasos. Li dir napa tir, li vi fer fier, li bizin get bien pou li fer so lavenir. Mo dakor ar ou, seki ou ape dir, ou ape koze, ou ape donn ou rezon. Kan priye ou, ou bizin vini, ou napa kone ki ena dan leker dimoun. Me ki kone, letan ou pe ale, ale, dan sa ler la, ou ape perdi tou boner. Mem enn semenn sa va boude, pa to figir dir pou fer mwa per, mwa mo la, pou mo persiste ar twa. Mo enn sel dialog, pou mwa fer twa riye. Ah, to riye anba, anba, to kasiet to figir. Ena mwa siro fini koule, we, to bizin rant dan laronn, pou to dir ar tou dimoun, enn bon garson piti la. Ena mwa siro fini koule, we, to bizin rant dan laronn, pou to dir ar tou dimoun, enn bon garson piti la, enn bon garson piti la, wi, enn bon garson. Enn bon garson sa piti la, wi, enn bon garson. Enn bon garson sa piti la, wi, enn bon garson. Mamzel, misie, madam, ape espere divan laport. Finn ariv 10 er edmi, vaksin la pankor pase. Mamzel, misie, madam, ape espere divan laport. Finn ariv 10 er edmi, vaksin la pankor pase. Pedale vaksin, ayo, degaze vaksin. Mem dan lamontagn, ou bizin pedale. Pedale vaksin, degaze vaksin. Mem lapli soley, ou bizin pedale. Aletan vaksin, li finn ariv divan laport. Mamzel la, li trap repaster, mem lapli soley, ou bizin pedale. Pedale paster, pedale paster, mem dan lamontagn, ou bizin pedale. Pedale paster, degaze paster, mem lapli soley, ou bizin pedale. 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 Et voilà, bien sûr, Li bizin pedale, nou ale avek la dernière chanson de cet album. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, John Cherry Miller. Et voilà, isi, nou pe fer enn koukou du côté de Canada, Christiane. Christiane Gang, salut à toi, Christiane, bienvenue à travers le monde. Et aussi un salut à la Banda Bono, Banda Bono, voilà. We are here today, I am here also today, but I won't be long, maybe another half an hour, and then I'm gonna be saying bye bye. Et John Cherry Miller 2. Mo ti promet twa, mo pou vinn zwenn twa. Lapli la tonbe, mo pran twa, mo pa kapav vini dan mo papa. Mo ti promet twa koze, mo pou vinn zwenn twa. Lapli la tonbe, mo pran twa, mo pa kapav vini. E vwala, bien sir, nou finn ratrap li, Misie John Serrele Meller, sur les ondes ce soir, à travers les ondes de mauradio.com. Nou fer li enn kout sapo. Alor donk, kouma zot konn tre bien, mo la avek zot le vandredi swar pou lemision ki zot konn tre bien. Lemision s'appelle Séga sans frontières, la kot zot avoy mwa zot de ti sega. À partir de maintenant, jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou zwe sur l'émission de, comment ça s'appelle, Séga sans frontières. Alors donc, c'est à vous de le faire. E sinon, pa pou ena Séga sans frontières, hein. Si zot pa fer li, sa ve dir mo kapav dir, mwa, mo pran enn zour konze. Serye. Alors donc, c'est à zot de le faire, d'envoyer vos ségas, zot konn tre bien le nimero telefonn, zot kone, zot trouv li pe ale anba la. C'est le +44 78 81 76 42 34. Sa se le WhatsApp ki zot bizin ena lor zot, nimero WhatsApp ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot kapav fer avoy zot de ti sega a zwe vandredi swar. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, aster la, seki nou bizin fer, se pez sa ti bouton la, nou kontigne avek John Serrele Meller. Letan to vinn vwar mwa, si ti to trouve mo napa dan ou. Letan ki to dir mwa sa, mo ti kapav gagn kriz kardiak. Enn ti dan pop, to pe fer lay, to pe al leso. Pou get to labiman, twa kapav rod enn lot pli dan levan. Konn bien tou le mwa, mo napa gagn boukou larzan. Touzour to kritik mwa, to dir mwa gate, mo napa dan po. Mem mo san bagaz, to dir mo resanm Mike Laplas. Mwa kan to pa kontan, mwa kapav pran mo desizion. Alala, mo lavi dan po, mo nwar. Lala, mo lavi dan po. La mo lavi dan po, to le fer mwa viv kouma lapo. Alala, mo lavi dan po, mo nwar. Lala, mo lavi dan po. Dan mo lavi dan po, to le fer mwa manz dan touzo. Alala, mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po, to le fer mwa viv kouma to le. Alala, mo lavi dan po, mami. La mo lavi dan po, me wi. La mo lavi dan po, lavi dan po, sa mo lavi. Mete. Kouma lefie, me zot touzour zot tou dan po. Si mwa ankor gagn zenn, ale trouve mo napa dan po. Rant dan tou jalsa, ou ava trouve zot donn sa. Ki te arete tou, ala seka ki zwenn so lamour. Alala, mo lavi dan po, lala, mo lavi dan po. La mo lavi dan po, to le fer mwa viv kouma lapo. Alala, mo lavi dan po, lala, mo lavi dan po. Dan mo lavi dan po, to le fer mwa manz dan touzo. Alala, mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po, to le fer mwa viv kouma to le. Alala, mo lavi dan po, mami. La mo lavi dan po, me wi. La mo lavi dan po, lavi dan po, sa li zoli. Donn li, donn li dir. E mo napa dan po, mwa, mo trouve mo ase dan po. Ti lavwa isi, a to dir mwa sa napa zoli. E semiz kolan, a sa osi to napa kontan. Ler met lankouti, letan lavwa trouv mwa zoli. Kot mari dan po, li pou gagne mari dan po. Tou so labrinman, li ava fini dan labiman. Tan ki ariv samdi, li pa neseser aste douri. Dan fer levanter, propriyeter vinn lokater. Alala, mo lavi dan po, mo nwar. Lala, mo lavi dan po. La mo lavi dan po, to le fer mwa viv kouma lapo. Alala, mo lavi dan po, mo nwar. Lala, mo lavi dan po. Dan mo lavi dan po, fer mwa manz dan koko. Nou met lavi dan po, Onorab, nou met lavi dan po. Met lavi dan po, lavi dan po, sa li zoli. Nou met lavi dan po, Onorab, nou met lavi dan po. Met lavi dan po, lavi dan po, sa mo lavi. Ala la mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po, mete. La mo lavi dan po. Tole fer mwa vinn kouma tole. Ala la mo lavi dan po, mami. La mo lavi dan po, me wi. La mo lavi dan po, lavi dan po, sa mo lavi. La mo lavi dan po, lavi dan po, sa li zoli. La mo lavi dan po, lavi dan po. Et voilà, bien sûr, nou fer re-salut à Margaret René et bien sûr à Owen Kamel Jazz. Salut à toi, Owen, bienvenue à travers mauradio.com. Et en ce moment, nou fer enn coup de chapeau à John Chereler Meller, un artiste qui finn disparaître, un artiste qui n'est plus parmi nous aussi. Et il a fait environ 14 ans qu'il n'est plus, ou même plus. Mo panse ki li finn desede, ki li finn kit nou, me so bann lamizik ankor la, ankor prezan, e tou so bann album, mo ena zot tou chez moi, se 45 tour osi. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne fer enn coup de chapeau à cet artiste, John Chereler Meller, un habitant de Vacoas, bien sûr, à la route Royale. Mwa ki bizin travay, mwa ki bizin soufer, mwa to vann pou mo bagaz. Lematin ler mwa travay, to vann pou mo zafer, pou met mwa lor lapay. Le pran tou rezon pou twa, ler mo nepli bon, fer seki to anvi ar mwa, mo viv dan divan. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Si wi, mo ena tor. Mwa ki met tou dan lakaz, to vann tou ar laraz. Nanye to napa manke, ti fam, se mwa ki to pe rode. Mwa pe tro fer pou twa, ti fam, me samem mo malere. Larzan mo donn twa tou le semenn, to met mwa dan lapenn. Kado mo donn twa tou le samdi, to le fini mo lavi. Mwa ki bizin touy mo lekor, pou mwa la osi, wi, mo ena tor. Mwa ki met tou dan lakaz, to vann tou ar laraz. Leswar ler mo rantre, tou bagaz fini vande, dezolasion fer mwa plore. Mo pa fouti koze, li get mwa, li riye, mo menase, mo napa bate. Koz twa, Dorosina, mo fami napa frekant mwa. To fer mari dan mo lakaz, to vann tou mo bagaz. Mwa ki bizin touy mo lekor, pou mwa la osi, wi, mo ena tor. Mwa ki met tou dan lakaz, to vann tou ar laraz. Nanye to napa manke, ti fam, se mwa ki to pe rode. Mwa pe tro fer pou twa, ti fam, me samem mo malere. Larzan mo donn twa tou le semenn, to met mwa dan lapenn. Kado mo donn twa tou le samdi, to le fini mo lavi. Mwa ki bizin touy mo lekor, pou mwa la osi, wi, mo ena tor. Mwa ki met tou dan lakaz, to vann tou ar laraz. Mwa ki bizin touy mo lekor, pou mwa la osi, wi. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout lemision Sawale Sega ki la avek zot le mardi soir, pa tous les mardis, hein, tous les deux mardis, tous les 15 jours, mo bizin dir. Alors donc, ki mo la avek zot, aport zot lamizik à 100 % des années 50, 60, 70, 80. Alors oui, des années 50, parfwa nou rant dan 40 osi, hein. Alors 50, 60, 70, 80, li la tous les deux vendredis soirs, pour l'émission de Sawale Sega à travers le www.mauradio.com. kan djale. Koumsi sa di tonbe, boul pa boul, be boul bole. Boul bole, boul bole, boul bole, boul bole, boul bole. Boul bole, bole, pou mwa la, boul bole, bole, lawa. Boul bole, bole, pou mwa la, mwa, mwa la, mwa la, soupa. Boul bole, boul bole, boul bole, boul bole, bole. Mwa la poz langaz indien, e li dir nou tou Morisien. Mem mo pa konpran, mo tande, boul boul apre tchal tchale. Mo mazinn twa mo sagrin, kan pa kalme mo lame. Lerla li may mo lerin, ole tchal ole le patine. Boul bole, boul bole, boul bole, boul bole, boul bole, bole, pou mwa la, boul bole, bole, yawa. Boul bole, bole. Et voilà, Kolkole Doumala, bien sûr, Kol de Ottawa, bien sûr. C'est le www.mauradio.com. Alors donc, nou fer enn salut à tout le monde qui sont là à travers la radio, qui sont là à travers le YouTube, qui sont là à travers le Twitch, qui sont là à travers les deux pages de Facebook. Alors donc, peu importe kosa zot ete dan lemond, mo dir azot bonne écoute, parski nou pe fer enn coup de chapeau pour la deuxième partie de cette émission, kouma nou fer tous les deux mardis soirs. La deuxième partie, nou fer enn coup de chapeau a bann chanteur du passé. E ouais, zot bann répertoire ki va dir, zot, ena dimoun kone, ena dimoun pa kone. Alors donc, si zot konn sa santer la, si zot konn sa répertoire la, dir mwa wi, e zot kone, e sa fer plezir d'écouter. Encore une fois, sa fer lontan ki pa tann sa bann ti sega la, zot tann li isi, à travers les ondes. Le mauradio.com, sur l'émission de Sawali Sega. Marie-Noël enn ti mamzel, li kontan mars li tousel. Rang le trouv enn ti mamzel, ala rang le fer. Marie-Noël enn ti mamzel, si ou pa kone ki li rode, mo pou dir ou ki li oule, li rod mari angle. Tande, tande, tande. Angle trouv li, angle fer, angle fer, angle dir come with me. Ler li finn fini, angle dir give me, angle dir give me, give me your love. Marie-Noël pa konpran angle, li dir angle la koumsa, li dir angle la koumsa, anvoy mwa direk. Angle osi pa konpran, angle dir goodbye, angle dir goodbye, goodbye Marie-Noël. Goodbye li dir. Marie-Noël tou le tanto, li vire, vire, li touse. Si ou pa get li par ledo, on dirait enn mamzel. Marie-Noël, seki ou pe fer, li napa bon, Marie-Noël. To enn zoli ti mamzel, ki to a fer kot enn tel, sa enn move lavi. Ler angle trouv li, angle fer, angle fer, angle dir come with me. Ler li finn fini, angle dir give me, angle dir give me, give me your love. Marie-Noël pa konpran angle, li dir angle la koumsa, li dir angle la koumsa, anvoy mwa direk. Angle osi pa konpran, angle dir goodbye, angle dir goodbye, goodbye Marie-Noël. Angle dir goodbye, goodbye Marie-Noël. Angle dir goodbye, goodbye Marie-Noël. E vwala, bien sir, Angle dir goodbye, goodbye Marie-Noël, parski li pa'nn konpran, savedir la pa'nn serye ditou, enn pa pe konpran angle, enn lot pa pe konpran morisien. Savedir lamour la pa pe kone ki pe rakonte, bon, li dir goodbye. Alor, bien fer, bien fer, misie John Serrelaire Meller, zafer la serye net, kouma nou dir, se le www.mauradio.com, se sa ou ale sega. E pa bliye, mo la avek zot vandredi swar pou Sega San Frontier. Zot kone, zot avoy zot de ti sega. E lerla, zot de ti sega pou zwe dan la deziem parti de Sa ou ale, non, non, se, non, pa Sa ou ale, non, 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 non. Deziem parti de Sega San Frontier, vandredi swar. Enn salut et bienvenue à Kylan, Kylan Chadi, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Toulezour mo koz ar twa, to trouve mo bien kontan. Vini nou al get mo fami, fami li pou dir twa wi. Vini nou al get mo fami, fami li pou dir twa wi. Mo dir twa mo pa pou vini, gete pito pou al get to fami. Mo pou koz koz ar twa dan lari, mo anvi sort to fami. Mo pou koz koz ar twa dan lari, kantmem devan to fami. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. Ki to pe dir mwa la, sa mo napa konpran sa. Redir mwa ankor enn fwa, me les mwa ekout twa. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. Kouma mo al zwenn tasi, sa zame to met dan ide. Si to pans pou avoy mwa manze, sir to telegide. Mo dir twa tousala, mo dir twa to vinn frekante. Bondie beni nou va marye, pa le viv dan tralala. Bondie beni nou va marye, pa le viv dan tralala. Mo pa dir twa ki sa pa bon, to kapav al rod enn lot ti garson. Me aret fatig to lavi, kouma to napa zoli. Me aret fatig to lavi, kouma twa mo napa milion. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. To pe dir mwa la, sa mo napa konpran sa. Redir mwa ankor enn fwa, me les mwa ekout twa. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. Kouma mo al zwenn tasi, sa zame to met dan ide. Si to pans pou avoy mwa manze, asir to telegide. Kit mwa to ale, enn martir ki mo pou pase. Toulezour mo pou sagrine, manze mo pa pou manze. Toulezour mo pou sagrine, manze mo pa pou manze. Martir ki to pou pase, me plore ki to pou plore. Realite to bien merite, to lakrwa to bizin sarye. Realite si to merite, to lakrwa pa mwa pou sarye. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. To pe dir mwa la, sa mo napa konpran sa. Redir mwa ankor enn fwa, me les mwa ekout twa. Ala mo dir twa, twa, si to pans pou fer koumsa, ar mwa to pa pou resi, to pa zwenn tasi. To pe dir mwa la. Et voilà, bien sûr, sur le www, nou fer enn kout sapo a se misie John Serrelaire Meller, auteur, compositeur et interprète des années 80, 70 et 80. Et bien sûr, so bann 45 tour an me pozision, e osi tou se albom ki li finn fer. Alor donk, voilà, se swar, nou prezant zis kelke albom e kelke sanson ki li finn ekrir pou lezot osi, o premie parti de sa. Alor donk, bann sante ki li finn ekrir pou dot artis osi. Alor donk, vwala. E pa bliye, mo pou la avek zot samdi swar osi, apartir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, pou lemision de Kot Zot. Mwa, nou dir tranble pa per, mouye pa tranpe, mo dan mo linz, zot kot zot ete. Alor, mo espere ki zot pou la, zot pou prezan. E pi osi, tou bann dimoun ki sur le YouTube, alor, tou bann dimoun ki sur le Twitch, ouswa sur la radio, ouswa zot pe ekout mwa atraver le de paz de Facebook, bienveni a zot. E vwala, mo espere ki ziska mintnan, zot pe pas enn tre bon moman a ekoute sa bann vie sega di pase, bann sega oubliye ou bann sega petet zot pa ti kone. Alor donk, Kilan Shadi, dir mwa li fek leve. Alor donk, aster la, li pou fer lougarou parski fer tro so, li pa pe kapav dormi. Ale, on y va tout de suite. Ale, ena enn zafer ki apel, kouma nou apel sa? Vantilater. To pa kone ki savedir sa, Kilan? Vantilater. Dimans mo finn al lames, lames fini, mo koumans rod pa trouv li. Toule dimans abitie vini, bomatine li fer so pares, li dormi. Dimans mo finn al lames, lames fini, mo koumans rod pa trouv li. Toule dimans abitie vini, bomatine li fer so pares, li dormi. Rode, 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 pa kone kot li finn ale, mo napa kone kot li finn ale. Rode, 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 sa ki apel fatig mo lavi, mo napa kone kot mo pou al rod li. Rode, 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 pa kone kot li finn ale, mo vre pa kone kot li finn ale. Rode, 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 gagn news li finn anbarke, li finn al Pari oubien Itali. Rode, gos, gos laba, rod gos, rod gos la, seye rode, pa trouv li, pa trouv li. Tan la mo desann anba, mo va dir ou mo al rod marmay la. Letan mo rant so lakaz, ala so mama koumans fer 50 lakaz. Mo dir li mo le trouve la, li dir mwa ela li napa la. Mo dir matant napa koz manti, napa le dir ki ela li fini parti. Rode, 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 pa kone kot li finn ale, mo napa kone kot li finn ale. Rode, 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 sa ki apel fatig mo lavi, mo napa kone kot mo pou al rod li. Rode, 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 pa kone kot li finn ale, mo vre pa kone kot li finn ale. Rode, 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 gagn news li finn anbarke, li finn al Pari oubien Itali. Donn mwa lame rode, pa kone kot li finn ale. Vire partou kote, an rode nou bizin trouve. Donn mwa lame rode, me zordi mwa anvi trouv li. Rode, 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 a limem ki mo lami. Wa donn mwa lame rode, me wi, wa donn mwa lame rode. Donn mwa lame rode, pa kone kot li finn ale, rode. Wa donn mwa lame rode, me wi, wa donn mwa lame rode. Vire partou kote, pa kone kot li finn ale. Wa donn mwa lame rode, me wi, wa donn mwa lame rode. Donn mwa lame rode, pa kone kot li finn ale, rode. Wa donn mwa lame rode, me wi, wa donn mwa lame rode. Vire partou kote. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Ruben Ivan Andy, salut à toi. Et voilà, bien sûr, nou pe fer enn kou de chapeau à John Cherele Amelia. Mau Radio, sur mauradio.com, MAU radio.com. Bonswar tou mo bann fami, bye bye tou bann kamarad. Mo pe ale, biento enn zour mo pou retourne. Mo pou retourne. Dakor, Moris enn paradi, mwa pe viv dan Tengras. Mo aksepte prizonie pou mo debriye. Pou mo debriye. Oh. Mersi zot, zot pran bonn rout. Me wi, mo sir ler mo rant Berout, mo pou gagn mo bout. Ena boukou sagrin ler mo ariv laba enn bomatin, mo pou retrouv mo bon Titien. Mersi zot, zot pran bonn rout. Me wi, mo sir ler mo rant Berout, mo pou gagn mo bout. Ena boukou sagrin ler mo ariv laba enn bomatin, mo pou retrouv mo gro Titien. Dife. Ki kote? Dan Liban. Tansion. Fize. Dan Berout. Apre vwayaz, sel mo nouvel, sel problem dan Liban, ou atann kout kanon. Ou atann kout kanon. Mazinn sa mo priye Bondie, kouma nou ti tann letan. Isi Liban, nou lavi pe fini dan bagar. Fini dan bagar, wi. Mo finn resi rant Berout, mo finn gagn mo bout, me aster la mwa pe gagn degout. Ena boukou pasians ler mo ariv laba enn bomatin, mo pou retrouv mo gro Titien. Wi. Mo finn resi rant Berout, mo finn gagn mo bout, me aster la mwa pe gagn degout. Bizin pa boukou pasians, biento enn zour ar perseverans, mo pou retourn dan mo depandans. Wi. Mo finn resi rant Berout, mo finn gagn mo bout, me aster la mwa pe gagn degout. Oh. Bizin pa boukou pasians, biento enn zour ar perseverans, mo pou retourn dan mo depandans. Wi. Mo finn resi rant Berout, mo finn gagn mo bout, me aster la mwa pe gagn degout. Oh. Bizin pa boukou pasians, biento enn zour ar perseverans, mo pou retourn dan mo depandans. Enn ti somey, enn ti saler extraordiner, pe bon, fer gagn somey, fer mari so extra so, alor donk, vwala. Sa ki nou bizin dir, sa ki nou bizin dir, nou blok sa, nou blok sa. Sa ki nou bizin dir, nou fer enn sali a tou lemonn ki isi la. Aprezan, zot pe ekout Sawale Sega, Sawale Sega ki avek zot tou le de mardi di mwa. Alor donk, vwala, epi mo pou, le vandredi e le samdi, zot konn tre bien, vandredi se Sega San Frontier, zot avoy zot de ti sega pou zwe apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega pou zwe atraver lezond de moradio.com le vandredi swar. E biensir, le samdi swar, si zot anvi ekout enn sega ou de, sa ki zot bizin fer, zot bizin fer lapel telefonik. Ah wi, zot bizin fer lapel telefonik sur le +44 78 81 76 42 34. E vwala, sa se le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. E vwala, nou pou kontigne avek John Sereler Meler. Ah, ti mam la me li finn marye, zame ti konn fer lekonomi. Tifi toulezour kontan bwar kafe, depi li ti ankor lakaz so fami. Enn zour ti boug pena larzan, me madam touzour bwar kafe bon. Li dir kontan twa ti kouyon, bien sagrin zordi pena kafe bon. Ti boug pena otan larzan, li okouran so madam bwar kafe bon. Kouma li pou fer so madam kontan, li dir kwi kafe met dan pilon. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile, aster bizin fer lekonomi. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile, bien bizin fer kouma bann gran fami. Mete kafe. Letan misie ti ankor zenn zan, li ti enn lerwa lakaz so fami, linpresion maryaz so liberasion, gete fam la met dife lor li. Dan dimans sa so louvraz, lav linz apre li bros lakaz, lasiet pase ala grek kafe, finision li bizin pil so kafe. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile, ar twa mo ti krwar pou dan paradi. Met kafe mo roule don. Met kafe mo roule don. Met kafe mo roule, ar twa mo seve ape blansi. Met kafe. La dir avek so mari, tir mwa lakaz mo fami, finn soufer pou bwar kafe griye, si mo fami mo ti bwar Nescafe. Mari la dir mwa lakaz mo mama, rien de rien mo pa ti per, mo plezir, mo lwazir fini rann twa. La to pran mwa pou to kato ver. Li dir ankor pe fer twa plezir, mo pil kafe pandan mo lwazir. Twa kan louvraz pe fer pou twa, to le fer mwa vinn kouma sa. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile, to trouve kouma mo ape deperi. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile don. Met kafe mo pile, avan ler mo lavi pou fini. Et si c'était le moment de construire votre nouvelle vie dans l'Ouest ? Imaginez votre quotidien à Magenta Westside, le nouveau morcellement résidentiel signé Medine Property. 124 terrains à partir de 5,8 millions de roupies, exclusivement destinés aux Mauriciens. Entre mer et montagne, vivez au rythme de la Smart City de Medine, au cœur de Flic en Flac, où vos enfants grandissent près des écoles, des garderies et de l'université, à proximité du centre sportif Spark, de Cascavelle Shopping Mall, du futur hôpital Artémis Cascavelle et du Tamarina Golf. Magenta Westside, votre morcellement sécurisé idéal pour la vie de famille. Appelez-nous au 452-9293 pour planifier une visite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. À vous, à vous, vous avez mis le micro, hein, voilà. Voilà, nou ale toutswit avek la prochaine chanson de John Serelé Meller. Oparavan nou ti a trwa, ti ena mwa, twa ek to mama, nou ti pe viv bien dan lazwa. Zordi finn res twa ek mwa, to mami nepli la, konsolasion me get nou leta. Obligatwar sa mo devwar, sansiblite, responsabilite, fidelite. Mem ki mwa pe viv dan lespwar, pa zordi dime, to mami li pou tourne. Zordi dan ki leta to mami finn kit nou, li finn al ayer pou al rod lavi. to ankor piti, to fou pa mal mer avek tou. To pa pans li, to napa soufer li. Zordi dan ki leta to mami finn kit nou. Depi li finn ale, nou res nou tousel. Leswar mo pa dormi, kouma dir mwa pe vinn fou. Li konn bien ki mo posed li tousel. Me touletan sa ti so gran dezir. Mem aster la mo soufer mo plezir. Li ti kontan pou vwayaz dan avion, sa so rezon. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Pei to mama finn ale, laba toulezour ena lager, nou bizin fer boukou lapriyer. Si dan Moris mo ti travaye, mo pa ti pou les li al ayer, lwin avek nou li osi soufer. Sel lasans ki mo finn gagne, ni lizour ni aswar to napa plore. Mo dir gran mersi Bondie, kan to zete nek gramatin ki to pou leve. Zordi dan ki leta mwa avek twa nou ete, mazinn enn lindi swar ler so depar. Enn zour kan li pou retrouv mwa avek twa, li pou kontan e nou pou ere. Zordi dan ki leta nou touletrwa nou ete, fodre lizour fini apre aswar. Ler papa piti ape rezwenn laprosenn fwa, sa zour la nou pou retourn viv dan lagete. Nou pou retourn viv dan lagete. Nou pou retourn viv kot nou ti ete. Nou pou ere, nou pou dan bien, pa pou ena sagrin. Nou pou retourn viv dan lagete. Nou pou retourn viv kot nou ti ete. Nou pou ere, nou pou dan bien, pa pou ena sagrin. Zordi dan ki leta mwa avek twa nou ete, mazinn enn lindi swar ler so depar. Enn zour kan li pou retrouv mwa avek twa, li pou kontan e nou pou ere. Zordi dan ki leta nou touletrwa nou ete, fodre lizour fini apre aswar. Ler papa piti mama ape rezwenn laprosenn fwa, sa zour la nou pou retourn viv dan lagete. Sa zour la nou pou retourn viv dan lagete. Et voilà, bien sûr, quelle chanson, mes chers amis. Donk, mo espere ki zot konpran sa sante la tre bien, parski ti ena enn lepok, ti ena boukou bann madam ti pe pran avion, ti pe ale, ti pe kit mari ek zanfan. Voilà, donk, anfin, zot kone la. Alor, donk, ti pe al travay a lexteryer, peu importe, voilà. Et bon, voilà, c'est le www.mauradio.com, l'émission c'est Sawali Sega. Ce soir, nou pe ariv à la dernière chanson de cet artiste, John Serrelier Miller, qui, dommage, n'est plus avec nous. Il est décédé il y a fait 14 ou 15 ans de cela. Mo bizin verifie sa bien. Mais voilà, c'était un habitant de Vacoas, la route royale de Vacoas. Et puis aussi une première partie de cet hommage à ce monsieur. Nou finn fer enn albom, nou finn zwe enn albom ki li, bien sûr, li partisipe avek Monsieur Harold Nelson, ki li finn ekrir des chansons, et cetera, et cetera. Donc, voilà. E sa ki li bizin fer, nou pou kontigne à la dernière chanson de cette soirée et aussi à la dernière chanson de ce coup de chapeau à Monsieur John Serrelier Miller. Donc, voilà. Nou fer sa apre la. Apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir, ziska zot retrouv mwa, zot retann mwa, zot retrouv mwa, parski mo pa trouv zot, mwa, me zot, zot trouv mwa atraver les vidéos. Alors donc, a partir de vandredi swar, a partir de 19 er, non, pardon, vandredi se 18 er. A 18 er sur Londres, a 19 er sur l'Europe et 21 er sur l'île Maurice pour l'émission de Sawalé Séga. Alors donc, nou ale tout de suite à la dernière chanson de cette soirée de John Sereler Meller. E vwala, bien sir, mesie dam, nou ariv la pou dir zot bye bye pou se swar. Mo swete zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa, avek Sawalé Séga ki la avek zot tou le de semenn. Donk la, mo pou de retour, pa mardi prosin, me mardi apre, mo pou de retour sur Sawalé Séga ki la avek zot tou le 15 zour. E bien sir, mo pou la avek zot vandredi swar pou lemision de Séga Sans Frontières. E zot konn tre bien, avoy zot de ti séga pou zwe vandredi swar. E mo pou rela avek zot, bien sir, samdi swar. Alor donk, vandredi swar, mo la a partir de 18 er sur Londres, 19 er sur l'Europe, e 22 er, 21 er sur l'île Maurice. E bien sir, mo pou osi zwe zot bann ti séga a la demann, de ti séga a la demann, mo zwe sa dan la deziem er de lemision de vandredi swar. E bien sir, mo de retour osi le samdi swar, 19 er sur Londres, 20 er sur l'Europe e 22 er sur l'île Maurice, pou lemision de Koz Zot. Kouma nou dir, tranble pa per, mouye enn pa tranpe. E mo espere, si zot pa ti konn John Sereler Meller, e zot finn dekouver li se swar. Alor donk, mo espere ki ena dot artis ki zot kapav dekouver atraver lemision de Sawalé Séga. Alor donk, se a zot d'être là, d'être présent tou le de mardi swar sur Sawalé Séga, sur www.mauradio.com. De tout fason, mo dir zot enn mersi e ankor enn gro mersi pou zot fidelite pou lemision de Sawalé Séga, zot fidelite anver mwa mem, Mister J, e osi zot fidelite sur le www.mauradio.com. Donk, enn mersi a zot, tout lekip de mauradio.com, dir zot mersi, mersi boukou pou zot fidelite. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir, e mo donn zot randevou a vandredi swar. Bye bye.